Gedungan apa? Sini gini ibu lagi buat kena sampah ini. Itu. Pesawatnya parkir. Iya nanti. Pesawatnya kan loh. Iya toh, Nana. Enggak ya? Turun. Sendalnya pakai iya, sendalnya pakai dulu. Ya. Tuh, pesawatnya mundur. Itu pesawat. Oh, yang itu Kak. Yang satu itu Kak. Nanti satu lagi sama ini. Kelihatan aja pesawat berangkat tuh. Ya, lihat sini. Ya itu. Di Wuhan. Itu mau ke Jakarta. Kayak Garudane Pak sing kecil ya orang kan perbandingannya kan. Nah, kok terbangnya ke sini, Ndok?
Yang duduk. Tuh kelihatan pesawatnya mau terbang. Ayah nggak ya hosting yang dia. Ya. Itu loh. Wah, ke sana. Ya ya. Ancang-ancang sih. Ampun pola-pola anak. Ya. Iya. Tapi kurang kan atau ora apa? Ampun pola-pola toh. Lu tak toh? Halo tuh. Kelihatan. Iya. Jaga. Ada. Gelodak. Banter kan lu? Kayak nggak mabur. Oh, cek toh. Jangan lihatnya lah, Mbak Ana. Jaga. Diam-diam saja lah. Jaga. Masya Allah, Nana. Lo. Tuhan, lihatnya lu. Lu. Ini lu. Lo. Lu terbang. Lu. Ya. Ini pesawat AirAsia. Take off. Mau parkir. Lion Air, pemberangkatan Lion Air.